Ketika Maya pindah ke rumah tua peninggalan neneknya, ia merasa aneh. Suara berbisik mulai mengikutinya, samar namun terus-menerus. Di malam hari, dinding seolah mendesis, menyampaikan pesan yang tidak bisa ditangkap. Semakin ia mencoba mengabaikannya, semakin keras suara itu. Suatu malam saat hujan deras, Maya memutuskan untuk mencari tahu. Ia menyentuh dinding dan terdengar suara lebih jelas, memanggil namanya. Penuh rasa takut, ia mulai menggali catatan keluarga. Ternyata, neneknya tidak pernah meninggalkan rumah itu. Ia terperangkap di antara dunia. Saat Maya melihat cermin, wajah neneknya muncul di belakangnya, tersenyum samar. Dinding itu telah menyimpannya selamanya.